Hey guys, Mini Mo channel hopar lokké pungém kumríksudung, odokké mane ngo silo Junkareng train station sé dung, mane ngo Lakhimpur gípé dung, odokké mane ngo Lakhimpur bokké kumíyén, aru kapé kapé gíyén appíngém dekhai biyé, émpénol video dém skip mokaluto. Guys, ngolu toyanamé dekki kaupé bike mo toyalon, tani ain dekki gípé dubo, mane bike mo jonai tokké sadung, odokké ngo hokké Junkareng. প্ৰকাশ আৰু বিকাশ নাই ন? প্ৰকাশ আৰু বিকাশ আছে। Oi, tabo. Bye bye de. Mane bí okol Silapathar dopé gídun na, gan record kolo dopé Lakhimpur gídan. Ako gíla dukure ne kiyopé gíyeku, Bonai Point hopak. Okay guys, dol kapang idubo, wow, édé kangkannang, mane train ali rui rui do sa bagan sé kangkanai. Guys, ngolu Lakhimpur pítakbo, finally. Guys, guys, tani. Sé ngokké mane mamo ektang kolo kouwa, aipé agamda queue dé mane ahopé duldung. Lakhimpur Eyes Hospital dé hé, mane ngolu hopé gítak nana. Rui dokké hémpidak. Mane ngolu odokké agér apui dém ingau gela supak gídak kubo. Apui ném hin domada supak 1 kabo, émpigela gom domada na silokké mamo bul bombila gítak ngolu. Hotel do domabo. Ngolu tukla gídakku, aru ké majot, ali majot aru I love Lakhimpur émna dung kapék dé lupa nolu. Odokké guys, nolum Lakhimpur dém mane ngolu kapé kapé gíkan édém bulum aiyopé dekhai bipé émna métagai, kintu mane ngokké ekta problem kang ngokké mane ngo battery katom ngo phone sé émpila problem kang. Émpila sogolo obabona silokké Lakhimpur gínam sé. Mane silo next vlog dopé bonai dungkubo, Lakhimpur gígela, mane aipé ramna dolang kolo video dém sin update bilama bila dung, odokké mane aipé ram batsu dung, bísin ramna dung, ngosin ramdung bila, duk dopé sokolang ko doye, édém nolu kato. Salo Murshida, koding, ukukumi lekta khong dekhom bigela. Salo Murshida, kahi go bu, sokolam badun. Odokké ngolukké exam hin anin dubo, émpila mane kapé ramnam sé aiye kunamna, okkom dobai kamna, ila dung, émpigela aikuma pidung, odokké, émpila sokolam doye bonna. Odokké nolum ngoluk édé barik ikono uda kaya dung. Odokké ngolukké barik ikono uda mane petu apuné deku kangkan kangkan punna dung, édém nolum dekhai biye kapolai. Guys, kato kapé kangkan dan. Donyela kam moja po unnen dan. Guys, kato kapang ai dupa mursi sede, komike sokolat kumiu da. Ju da ngowe dotu sumayam. Mursam domul jira gamda ambila mursam dolang gam. Na wek lo beda mursam domul jira gamda. Hi, émto. Hi. Karap to baju, ida sokola mursi se bajang ko, mane ha sokola dokula delo mimi kam sokola bo mimi masala delo mimi. Bangol hami onu si. Masala mesti deh. Are you comedy me, bro? Try kapoy. Dak bom, bom na dak. Aipé tabo dak. Guys, danger pé dukda. Mane ramnam sé dapak danya kupa. Guys, mane danger pé dukka. Gorom sanggo suka. Ramnam sé dapak kumla iye bonna. Mane nolu guys, hapa mimi légela, oke sokolang koki dokuma mílo dokal kangkílang, aipé dopoda. Iya buka mutpor kan. Duktona. Dukkan. Guys, bí mane okai ngoluk okai dol dudoro. Mane sokolang dol dudoro, okai bonaika, Maggi. Duk dopo mane, duk dopo domílo aidak komna. Upa amin dopoe. Odokké guys, ngolu Maggi segi dongabam tobo, odokké upa ger ger popae, ajok kemogam dubo. Mane koi danger pé ramdakai upa ajok aikang kunem pida. Odokké sagolo pobo video do, bye bye.